Tangsin Lai video en zelte tungah lungdam thu kong ko a, tutungin zong Pasian thu khatvei i ngaikhawm kik a, i lungngaikhawm kik ding a, hih video na et kawmin na lup kawm ahi zong, na nasep laitak ahi zongin, bangbang na hih laitak ahi zongin, hih video tungtawnin a thakin Topan hong hopih ngiat ta hen, ci-in thupha a kipia masa nuam hi hang. Bang hangin Pasian in a thungetna hong dawng lo hiam? Bang hangin Topan i thungetnate hong dawng lo hiam? Hih lai munah mihing nam sagih om a, hih dan mi nam sagihte thunget dan Pasian in dawng lo hi. Tuate lakah na kihel kha hiam? Hai le, a masa in ah Late lian 33, a neu 13 pan 15na sim leng, Topa in vantung panin hong ensuk a, mihing khempeuh a mu hi. A tutna mun panin amah hong dakkhia in leitung mite a en hi. Amau lungsim a bawlpa in amaute gamtatna en gige hi, ci hi. Pasian in na khempeuh mu in na khempeuh thei a, mite thungetna zong za in pawlkhatte a dawn om in pawlkhatte a dawn loh zong om hi. Tua ciangin thungetna i cih pen Pasian in ah hong dawn baih deuh zong om in hong dawn hak deuh zong om hi cih zong thei leng hoihsa ing. A le kipansuk hi ni in ah, khatna ah kuate i thunget dan Pasian in dawng lo hiam cih leh, upna a nei lo mite thungetna Pasian in dawng lo hi. Thu na ngetna tawh kizui in Pasian in sem pah ding hi ci-a na up a leh Topan hong dawng ding hi. Um mel lopi a thu na nget a leh Topan hong dawng ngei lo ding hi. Gentehna in, guahzu dingin thu na nget a leh kawl lukhu kiging pah in cih dan khawng hi lo dia maw? Lai Siangtho sungah a Paikhiatna, Gamlak Vakna Siampi Laibute sung i et ciangin, Mosi in Israelte Egypt gam panin paikhiatpih in, tua ciangin Joshua, Aaron te i makaihna tawh Israel panin ah mi nam 12 kitelkhia in Kanaan gam a vet uh ciangin, tua Kanaan gam a Amor mite pen gollawh mahmah uh ahih manin, mi 12 panin 10te in tua mite lau in Joshua le Caleb bekin tua mite Pasian in hong zawhpih ding hi cih um uh hi. Tua hi tak cianga Joshua le Caleb lo siah tua lai gamah a lut om lo pah uh hi. Tua hi tak cianga Pasian in amah a um ding bek zong hi loin a muangte Topan deih a, a um a muangte i thungetna Topan dawng hi. Nihna ah mawhna a kikhel lote, a kikhel nuam lote mawhna Pasian in a thungetna uh dawng ngei lo hi. Lai Siangtho sim leng, Isaiah a lian 59, a neu 1 pan 5, 1 pan 3na en leuleu leng, a honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za lo dingin a bil ngong lo hi. Ahi hangin note mawhnate in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note aw hong zak theih lohna dingin na khelhnate un ama mai tangliah hi, ci hi. Awle, hong i sanggam, tunin bang hangin Pasian maipha mu thei lo i hiam? Bang hangin i thungetnate Pasian in za lo hiam i cih ciangin ah, i mawhna hang hi. Tua mawhna a kikhel nuam lote, tua mawhna a imcipte, kikhel a sawm lo a, a mawhna gamtat mangmah tawh a om om den keite thungetna pen Pasian in dawng lo a, na thungetna pen na mawhna in, i mawhna in dal hi. Tua ahih manin ah na thungetna Topan hong dawn lohna tua hang ahi a leh nang le nang na ki-en pha in. Thumna ah Pasian aw a thudon lote, Pasian sapna a thudon lote thungetna Pasian in dawng ngei lo hi. Paunak a lian 1na a neu 24na en leng, keimah in note hong samsam napi-in nong ngai nuam kei uh a, ka khut hong vanvan napi-in kuamah in nong thudon kei uh hi. Ka thugente khempeuh hong thudon loin kong tainate khempeuh hong mang nuam lo na hih manun, lungkhamna na tuah uh ciangin kong nuihsan lel ding a, lauhna na tuah uh ciangin kong thusim kei ding hi. Gentehna in, Pasian thugenna khawngah pai-in, sermon khawng ngai-in ki-apna khawng a kisap ciangin, thudon loin ki-ap nuam lo, Pasian hong sapna aw thudon lo, tua le Pasian aw zakna pen bang om lai hiam cih leh Lai Siangtho simna, tua le sermon ngaihna, tua le thungetna, tuate tungtawnin Pasian i thudon kei a, amah i nungheisan tantan lai-ah ahih leh na thungetna pen Pasian in hong dawng lo hi. Tua ahih manin ah nang le nang na kisittel in. A lina ah mi a huh nuam lo, mizawngte a hehpih lo le micil luate Pasian in a thungetna uh dawng lo hi. Paunak a lian 21 a neu 13na en leng, mizawngte huhngetna a pia nuam lote pen amau zong cimawhin huhna a nget uh ciangin kipia lo ding hi, ci hi. Mizawngte hehpihna puansilh nikten a vala nei venvan, kum khata khatvei zong silh loh liang nei a, ahi hangin phalbi hong tun ciangin mi haksatna genthei a neite phawk kha tuan lo cihte khawng Pasian zia tawh kituak lo hi. Tua bek tham loin Mate lian 25na en leuleu hi leng, bang hang hiam cih leh ka gilkial laitakin an nong pia kei uh a, ka dangtak laitakin tui nong pia kei uh a, khuamiala ka om laitakin zin nong do kei uh a, puan ka neih loh laitakin puan nong guan kei uh a, ka cinat laitakin nong veh kei uh a, ka thongkiat laitakin nong hawh kei uh hi, a ci ding hi ci. Tua tawh kizui in ah Pasian in thunget namtui a sakte pen kuate hiam cih leh mizawngte a huh a, amau sangah a nei lo zawte a nek ngaihte thungetna Topan na dawng zaw hamtang hi. A ngana ah koppihte it lo, koppih cih ciangin nupa kal ah a zi a thupi sim lo, a pasal a thupi sim lo, nupa kilem lote thungetna Pasian in dawng lo hi. Peter masa a lian 3 a neu 7na en leng, tua mah bangin pasalte aw, note sangin na zite uh thahat lo zaw deuh ahihna na phawk un. Note mah bangin Pasian piak nuntakna a ngahte ahih manun na zite uh zahtak bawl un. Tua hileh na thungetna uh bangmah in hong nawngkaisak lo ding hi, ci hi. Pasalte ci-in hih lai-ah Lai Siangtho dangdangte zong en leng, Lai Siangtho Thak sungah zi le pasal kikal a genna tampi tak omin, nupa in ki-itin, kithusimin, kithupi bawlin, kipahtawi siamin hi leng, tua le i thungetnate bangmah in hong nawngkaisak lo ding a, Topan hong dawng ding cihna hi. Tua pen nupa kizahtak lo, kitottotna ah Kha Siangtho om ngei lo a, sum le pai in zong nuamsa lo hi. Nambat gukna ah mi kineihte thungetna Pasian in dawng lo hi. Isaiah a lian 1 a neu 15na en leng, thu ngenin na khutte uh nong zak uh ciangin note kong en kei ding a, thu tampi na nget uh hangin ken ka ngai tuan kei ding hi. Bang hang hiam cih leh sisan tawh note khut kidim hi. Note kisiltawm unla a siangtho in kibawl un. Keima muhna ah na gamtat siatnate uh paikhia un. Siatna na bawl uh khawl un. Gamtat hoih ding kisin un. Thumanin gamta unla kinetniamna khel un. Pa nei lote hu unla meigong numei panpih un, a ci hi, ci hi. Hih lai munah a kineih khemte, tuhun bangin a tuat bang hi leng, worshipna a khut lam kei, khitui luang kei pongmawk, ahi hangin Jesu ah tuisuahna taktak le Jesu Pasian thu zuihnopna om tuan lo, amah Jesu sungah om tuan lo cihte khawng, piakkhiatna zong pia in ahi hangin minthan nop man, min neih nop mana piakkhiatna pia cihte khawng, kikhawm pongmawk in tavuan ahih mana kikhawm cihte khawng, Pasian in tuate thungetna don lo hi. Bang hiam cih leh, biakpiakna sangin thumanna ka deih zaw hi, a cihna tawh kizui-in hih lai munah kitel mahmah ding hi. Thumanna Topan deih a, a kineih khemte thungetna Topan dawng ngei lo hi. A sagihna le a tawpna dingin angsung a khual luate, a cil lua le a huaiham luate thungetna Topan dawng ngei lo hi. Tua in James a lian 4 a neu 2na pan en leuleu leng, na na deih uh a, ahi zongin nei lo na hih manun mi na that nuam uh hi. Nate deihna lungsim na nei uh a, ahi zongin ngah zo lo na hih manun kitawngin na kilailawh uh hi. Pasian kiangah na deih uh ngen lo na hih manun a ngah lo na hi uh hi. Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin zong note nopsakna ding bek ngenin na ngaihsutna uh man lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi, ci hi. Angsung khual lua, duhop huaiham luatna, Pasian kiangah thu ngen leng zong hauh nang bekbek, let nang bekbek ngenin, tua hau leng zong mizawng gentheite ka huh kik nang cih zong hi tuan loin, nang le na innkuanpihte ahi zongin tampipi na nek theih nang, tampipi na neih theihna dinga thu na nget a leh Topan tuate thungetna zong dawng lo hi. Awle, tua zah ci ni in a vekpi in ah nam sagih pha in tuate lakah na kihel khak zenzen a, ka kihel khak zenzen a leh i kibawl phat ding hi ngial ding a, tuni in Tangsin Lai video a ngaite hih i Pasian kammal tungtawnin Topan hong hopih ngiat henla, i thungetnate, na thungetnate Topan a dawng ngiat dingin ah tuni in ah a thakin ah kipuahpha kik ding hi hang.